Ni siquiera la lluvia, que durante gran parte del año forma parte del paisaje de Puerto Montt, quiso estar ausente en el desfile con motivo del aniversario 163 de la ciudad, que hoy es la capital de la región de los lagos. Al mediodía se dieron cita en el campo de Marte emplazado frente al seno de Reloncaví las diversas autoridades que llegaron a acompañar al alcalde Gerboy Paredes.